De cette pétition. Pas d'opposition? Eh bien, très bien. Nous pouvons passer au point suivant. Il s'agit de la pétition de Séverine Bright, la pétition 841-2017 sur le détournement des règlements européens et la discrimination du parent non allemand par le système familial allemand. Le pétitionnaire est présent. Je vous donne la parole pour 5 minutes, madame. Vous avez la parole. Merci, madame la présidente de la commission, mesdames et messieurs les membres de la commission. Je me présente, je m'appelle Séverine Bright, je suis de nationalité française et je suis la maman d'un petit garçon né en France qui a 5 ans. J'habitais en Allemagne lorsque mon ex-compagnon de nationalité allemande je suis désolée. J'habitais en Allemagne avec mon ex-compagnon dans notre maison commune. En fait, j'ai subi des violences conjugales et pour me protéger ainsi que protéger mon enfant, j'ai décidé de retourner vivre en France chez mes parents, à la frontière. J'ai fait ça en toute légalité sur le soutien d'une avocate allemande, puisque selon la loi allemande, j'avais l'autorité parentale exclusive de mon enfant à ce moment-là, étant non mariée. Je le précise, la loi allemande, normalement, était avec moi. Dès lors, mon ex-compagnon, en fait, a entamé des procédures judiciaires et pénales en Allemagne. Et là, un véritable cauchemar a commencé. Mon ex-compagnon n'ayant pas d'autorité parentale, il ne pouvait pas faire de demande de retour de l'enfant via la Convention de La Haye. Je le précise, l'enfant continuait à voir son père régulièrement. Il m'a tendu alors un piège, appuyé en toute complicité par les acteurs du système familial allemand, le Jugendamt, qu'on appelle le ministère de la Jeunesse allemand. Il a reçu un faux email délivré par le Jugendamt qui lui disait que l'autorité parentale était partagée alors que c'était complètement faux. J'ai reçu un premier courrier du tribunal allemand, je précise non traduit dans ma langue maternelle, qui me demandait de me positionner sur la demande du père, à savoir pouvoir décider du lieu de séjour de l'enfant, ce qu'on appelle le Aufenthaltsbestimmungsrecht. J'avais 1 semaine pour me positionner par écrit sur cette demande. Il faudra demander à l'Allemagne si 1 semaine constitue pour ce pays européen un délai raisonnable en matière de procédure d'assignation internationale pour préparer sereinement un mémoire de défense sur une demande non traduite dans ma langue. Puis j'ai été convoquée avec mon fils à une audience en référé que je pensais de conciliation puisque cette convocation n'était bien entendu pas traduite dans ma langue. Je m'y suis rendue naïvement puisque je n'avais rien à me reprocher. Je ne peux pas vous dire ce qui s'est passé le 8 juin 2017 dans ce tribunal. En effet, le juge a outrepassé tous ses droits et tous ses pouvoirs. Je suis rentrée dans ce tribunal avec une autorité parentale exclusive sur mon enfant. J'avais déménagé légalement en France avec lui et de ce fait, la juge aurait dû déclarer la demande irrecevable ou en tout cas ne pas donner de suite puisque du coup, le tribunal allemand était devenu incompétent. Ce n'est pas ce que cette juge a fait. Au lieu de cela, elle a outrepassé tous ses droits. Elle a partagé l'autorité parentale a posteriori après mon déménagement, sans mon accord et sans même que le père l'ait demandé dans sa requête initiale. Cette demande a été faite en cours d'audience, tout ça pour simplement voler mon enfant et qu'il retourne sur le champ en Allemagne. Je suis ressortie de ce tribunal le jour de l'anniversaire des 5 ans de mon enfant, sans rien à mon encontre. C'est du jamais vu. L'Allemagne enlève et vole les enfants et je suis rentrée toute seule en France. Mon seul droit en sortant de ce tribunal a été un bref bisou en guise de revoir. Quel choc pour une maman. Je pense qu'il n'y a rien de plus inhumain. L'Allemagne bafoue toutes les règles européennes, toutes les règles, même ses propres lois quand il s'agit de récupérer des enfants. Bafoue la libre circulation au sein de l'Union européenne. L'essentiel, c'est de maintenir les enfants en Allemagne, puisqu'on le sait bien, les enfants ne peuvent pas être heureux dans un autre pays européen. Le tribunal constate que je possédais l'autorité parentale exclusive contre mon enfant au jour du déménagement et m'en prive a posteriori pour pouvoir voler mon enfant alors même qu'il n'était pas compétent. Je n'aurais jamais imaginé vivre cela en 2017 dans un tribunal d'un pays membre fondateur de l'Union européenne. Me rendre naïvement à cette audience piégeuse m'a signifié pour moi perdre mon enfant sur le champ. Je pèse chacun de mes mots, mais l'Allemagne a tout simplement volé et violé mes droits fondamentaux et a orchestré l'enlèvement de mon fils.
J'ai subi une double peine. Non seulement j'ai subi pendant plusieurs mois des violences, et en plus, on m'enlève mon enfant. Et on me dépouille de tous mes droits, puisque je suis sortie sans aucun droit sur mon enfant. En Allemagne, il n'y a pas de droit de visite qui est accordé, il faut attaquer tout séparément. Je me suis très très vite aperçue des agissements des tribunaux allemands face aux parents non allemands, de ce système familial allemand qui vise à garder tous les enfants en Allemagne, quitte à détourner les règlements européens et même, ce qui est incroyable, leurs propres lois. Nous, parents non allemands, nous n'aurons jamais le droit à un procès équitable et impartial en Allemagne. Comment cela est-il possible en Europe alors que je pensais que les règlements européens nous protégeaient? Par cette pétition, je veux dénoncer le manque de respect des règlements européens de la part de l'Allemagne, de leur façon de détourner et outrepasser les règlements européens, notamment le règlement de Bruxelles 2 bis, qui est dans mon cas, afin de voler tous les enfants binationaux. Par ma demande individuelle, mais également pour tous les parents européens confrontés à cette même problématique, et malheureusement, je sais qu'on est très nombreux, notamment au sein de l'association Enfants Otages, car de trop nombreuses vies sont brisées par ces agissements qui sont intolérables et indignes. Je demande à la Commission de stopper l'Allemagne dans l'accaparement et l'enlèvement de tous ces enfants binationaux et de nous rendre nos enfants. Je vous en supplie, aidez-nous à stopper ces agissements qui sont criminels. Merci pour votre attention. This is a very difficult and dann würden wir so verfahren. Dann kommen wir zur Petition 841 von Severin Brecht, nämlich Verstoß gegen EU-Verordnung und Diskriminierung nicht deutscher Eltern durch das deutsche Jugendamt und andere zuständige Behörden. Die Petentin ist heute auch anwesend, Severin Breit, und es freut mich jetzt, dass Sie das Wort erhalten. 5 Minuten. Vielen Dank, Frau Vorsitzende des Ausschusses, werte Mitglieder dieses Ausschusses. Ich bin Severin Breit, ich bin Französin und habe einen kleinen Jungen, der 5 Jahre alt ist und in Frankreich geboren ist. Ich habe in Deutschland gelebt, weil mein Ex-Mann Deutscher ist. Ja, es tut mir leid. Also ich habe mit meinem Ex-Mann in Deutschland gelebt, im gemeinsamen Haus. Er hat mich dann geschlagen und deshalb habe ich mich entschlossen, mit meinem Kind nach Frankreich zu meinen Eltern zu ziehen, nahe der Grenze. Das war alles legal. Ein deutscher Anwalt hat mich unterstützt und das deutsche Gesetz sagte ja auch, ich hätte das alleinige Sorgerecht zum damaligen Zeitpunkt. Wir waren übrigens nicht verheiratet, deshalb war auch das deutsche Gesetz auf meiner Seite. Also mein Ex-Lebenspartner ist dann vor Gericht gegangen in Deutschland und da hat dann mein Albtraum begonnen. Ja, mein Ex-Partner hatte eben kein Sorgenrecht und konnte deshalb auch nicht bestimmen, dass das Kind nach Deutschland zurückkehren sollte. Also und das Kind hatte den Vater auch regelmäßig gesehen. Dann wurde mir eine Falle gestellt, auch unterstützt vom deutschen Jugendamt, also das deutsche Jugendministerium. Ich habe dann eine falsche E-Mail erhalten von Seiten des Jugendamts. Da sagte man hätte geteiltes Sorgerecht für meinen Sohn und das war falsch. Ich habe dann eine Einladung bekommen vom deutschen Gericht, übrigens auf Deutsch, nicht auf Französisch, und da wurde ich dann eingeladen und da dachte ich, und da wurde mir gesagt, der Vater könnte entscheiden über den Aufenthaltsort meines Sohnes. Ich hatte dann eine Woche, um auf diese Aufforderung zu reagieren. Also da frage ich mich auch, nach europäischem Verständnis ist es überhaupt eine Frist, die man so akzeptieren kann, eine Woche, um wirklich sich auf so etwas vorzubereiten, eine Verteidigung vorzubereiten, und dann waren noch nicht mal die Dokumente übersetzt ins Französische. Also ich wurde dann geladen mit meinem Sohn und dachte, da würde man die Dinge klären und schlichten. Ich habe es ja nicht ganz verstanden, es war ja nicht auf Französisch. Ich bin dann ganz naiv dahin gegangen, weil ich mir ja nichts vorzuwerfen hatte. Ja, Sie können sich nicht vorstellen, was dann im Juni 2017 vor Gericht passierte. Also der Richter hat da wirklich seine Kompetenzen weit überschritten. Ich bin da vor Gericht gegangen, hatte das alleinige Sorgenrecht. Ich bin
legal zurück nach Frankreich gezogen und der Richter hat mir dann dieses Recht genommen. Das deutsche Gesetz war nämlich eigentlich auch gar nicht zuständig. Das war den Richtern aber egal. Die Richterin hat wirklich alle ihre Rechte überschritten und hat dann rückwirkend auch meinem Ex-Partner das Sorgerecht zugesprochen, ohne dass ich angehört wurde. Und das wurde alles vor Gericht entschieden, hier vor Ort und Stelle. Und deshalb musste dann mein Kind in Deutschland bleiben. Und da war mein Sohn gerade mal 5 Jahre alt und ich musste ihn da in Deutschland zurücklassen und allein zurückgegangen. Also das gibt es doch nicht. Deutschland stiehlt da Kinder, entführt Kinder und ich musste allein nach Frankreich zurück. Und ich konnte ihm nur noch einen kurzen Abschiedskuss geben. Das war's. Das war natürlich schockierend für eine Mutter. Ich glaube, es gibt nichts Entwürdigenderes für einen Menschen. Also Deutschland tritt da wirklich die europäischen Rechte mit Füßen, auch die eigenen Gesetze, wenn es darum geht, da Kinder in Deutschland einzubehalten. Freie Personenbewegung in Europa, das alles wird da mit Füßen getreten. Die Kinder müssen in Deutschland bleiben, wo sie gar nicht glücklich ist, weil es ja nicht ihr Land ist. Also der Gerichtshof hat dann einfach gesagt, ich hätte kein Sorgenrecht mehr für das Kind, weil ich nach Frankreich zurückgegangen war. Dabei war das Gericht gar nicht zuständig. Also ich hätte mir wirklich nicht vorstellen können, dass sowas im Jahr 2017 in einem EU-Mitgliedsland passieren könnte. Ich bin da ganz naiv zu dieser Anhörung gegangen. Das war eine Falle für mich und hat dann bedeutet, dass ich da meinen Sohn verloren habe. Also ich wäge meine Worte ganz bewusst ab, aber wirklich, ich muss sagen, Deutschland hat da meinen Sohn entführt und meine Rechte mit Füßen getreten. Ich wurde von meinem Partner misshandelt und dann wird mir auch noch mein Kind weggenommen. Ich habe keine Rechte mehr, habe keine Zuständigkeit mehr Sohn. Es gibt nicht mal Besuchszeiten für meinen Sohn. Also all das gibt es nicht für mich. Ich habe dann ganz schnell gemerkt, dass das wohl auch System hat in den deutschen Gesetzen, da die Jugendgesetze in Deutschland, das Jugendamt möchte, dass die Kinder in Deutschland bleiben und das verstößt gegen EU-Gesetze und auch gegen deutsche Gesetze. Wir ausländische Eltern haben gar kein Recht auf einen fairen Prozess in Deutschland. Wie ist das möglich in der Europäischen Union, wo ich dachte, dass wir von den europäischen Gesetzen geschützt werden? Mit dieser Petition möchte ich anprangern, dass hier verstoßen wird von Seiten Deutschlands gegen europäische Gesetze. Da nimmt man sich zuständig heraus, die man gar nicht hat. Und da wird dann so verfahren, um hier Kinder mit doppelter Staatsangehörigkeit einzubehalten. Ich setze mich hier ein für alle europäischen Eltern, die vor demselben Problem stellen wie ich. Und leider sind wir sehr zahlreich. Und in unserem Verband sehen wir, wie viele Fälle, wie viele Familien da von solchen Vorfällen zerstört werden. Ich rufe die Kommission auf, hier wirklich Deutschland die Hände zu binden und hier etwas zu unternehmen, damit wir unsere Kinder mit wiederbekommen. Also ich flehe Sie wirklich an, tun Sie hier etwas gegen diese kriminellen Entführungen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. This is a very difficult and heartbreaking situation.